besar karena makanan yang diberikan kepada Ibu Sangha yang sampai selesai. Hari ini untung ada dermawan utama Pak Dede dan Ibu Liput sudah sampai di lokasi sama anaknya. Kemarin Longkong tanya juga, pemiliknya yang mana, kemana, belum ketemu. Hari ini sudah datang karena habis makan pagi hari ini beliau akan berangkat ke kegiatan yang sudah disiapkan di Jakarta. Maka kebiasaan di wihara beliau setelah para Ibu Sangha mengambil makanan sebelum ada mudana, beliau akan memberikan pesan singkat atau apa yang mau dipesan secara singkat saja sebelum makan. Maka para upasika tenangkan pikiran sebentar, bawana seperti beliau sudah memberikan teori, tinggal praktek saja. Pada hari ini kiranya hari terakhir yang akan hidup bersama dengan kawan-kawan di tempat yang dibangunkan untuk memberikan kedamaian, ketentraman kepada kita semuanya. Kaya kata sati, tempat yang sunyi dan sejuk. Bante dan para Ibu Sangha dapat kesempatan untuk menjalankan tugas dan bermeditasi sangat enaklah. Maka pahala besar timbul kepada sang pemilik yang memiliki hati yang lebar, hati yang luas, wawasan yang luar biasa, dan ada karama baik bisa berbangun tempat yang memberikan kebahagiaan kepada para umat yang lainnya. Ini merupakan kebajikan yang luar biasa, yang tidak gampang atau yang bisa dilakukan oleh orang lain. Ini kita harus mengangkat sebagai contoh bahwa apabila kehidupan kita yang akan datang, kita ada kesempatan, kita akan berbuat baik seperti ini. Pak Dede dan Ibu Liput serta sekeluarganya. Maka dalam kesempatan yang berbahagia ini kita akan mendengarkan ujangan dhamma singkat. ในโอกาสวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่พระเดชพระคุณหลวงพ่ออินถวายสันตุสโกและคณะพระสงฆ์จากประเทศไทยและอินโดนีเซียได้มาร่วมทำศาสนกิจปฏิบัติศาสนกิจที่ประเทศอินโดนีเซียในวันนี้เป็นวันที่3แล้วและมีโอกาสได้พบกับเจ้าของบ้านแล้วก็ญาติโยมที่จะมาร่วมปฏิบัติธรรมในวันนี้เป็นวันสุดท้ายของการปฏิบัติธรรมดังนั้นก่อนที่จะอนุโมทนากล่าวกับผมขอกล่าวรัตนาพระเดชพระคุณหลวงพ่อได้เมตตาให้ธรรมะเป็นเครื่องอบอุ่นใจกับเจ้าของบ้านและก็ผู้ร่วมปฏิบัติธรรมตามทุกคนแก่เวลาครับผมขอรัตนาครับผม วันนี้เป็นวันที่14พฤษภาคมพุทธศักราช2559วันนี้นับว่าพวกคณะสงฆ์คณะศรัทธาญาติโยมได้มารวมกันปฏิบัติธรรมณสถานที่แห่งนี้เจ้าของสถานที่ปฏิบัติธรรมก็คุณปะเดเดะเจ้าของสถานที่ที่เป็นและก็คุณอีบูลีปุตเจ้าของสถานปฏิบัติธรรมกายคตาสติจิโบดัตปุญจัก
ชวาตะวันตกหลวงพ่อเองในฐานะประธานสงฆ์ที่มาขอใช้สถานที่แห่งนี้ก็ได้รับความสะดวกสบายทุกอย่างจึงขอบคุณอนุโมทนาจากเจ้าของสถานที่และก็พร้อมกันพวกเราทุกคนที่มาใช้สถานที่แห่งนี้ก็ขอให้เจ้าของสถานที่ได้รับส่วนบุญส่วนกุศลจากพวกเราที่ได้ประพฤติปฏิบัติบำเพ็ญคุณงามความดีขอให้เจ้าของบ้านประสบแต่ความสุขความเจริญความสุขความเย็นใจปรารถนาสิ่งใดอยู่ในกรอบของศีลธรรมก็ขอให้สมหวังดังปรารถนา Pada hari ini tanggal 14 Mei 2559 Hluang Pho dan para bhikkhu sangha dapat datang ke sini dan menggunakan tempat ini dan mendapatkan kesempatan ketemu dengan pemilik tempat yaitu Bapak Dede dan Ibu Liput pada hari ini. Ini merupakan pertama kali datang dan atas nama Hluang Pho pribadi dan para bhikkhu sangha merasa dan ingin menyampaikan anumodana terima kasih kepada Bapak Ibu sebagai dermawan pemilik tempatnya. Semuanya dapat disambut dengan baik dan sangat berbahagia. Kiranya semua peserta juga dapat kelancaran, keenakan semuanya dapat dilayani yang terbaik. Maka Hluang Pho kira semua kebajikan yang kita lakukan, kita semuanya memberikan bertekad semoga keluarga pemilik tempat Pak Dede dan Ibu serta keluarganya dapat pahala yang kita lakukan. Semoga mereka maju dan berbahagia. ที่หลวงพ่อได้มาพักในสถานที่อย่างที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าวก็ได้รับความสะดวกสบายไม่ได้มีอะไรขาดตกบกพร่องอาหารการบริโภคตลอดทิ้งที่พักผ้าอาศัยก็ตามที่หลวงพ่อได้เห็นก็สะดวกสบาย Semuanya yang dilayani oleh pemilik tempat dan panitia dapat kelancaran, tidak ada yang kekurangan. Maka tempat tinggal, makanan dan sebagainya dilayani oleh para umat, tidak ada yang kekurangan. Maka Hluang Pho berbahagia. ตลอดถึงท่านผู้มาปฏิบัติธรรมเกือบ100 ท่านตลอดพระสงฆ์ที่มาร่วมทุกท่านหลวงพ่อในฐานะประธานสงฆ์ก็ได้กล่าวสัมโมทนิยกถาหรือว่าทำอะไรออกไปหรือว่าได้กล่าวธรรมเทศนาแนวความคิดเห็นแต่หลวงพ่อเองในฐานะที่เป็นผู้กล่าวหรือว่าเป็นผู้แนะนำก็ถ้าจะพูดไปแล้วก็คือต้องขออภัยที่บางครั้งอาจจะไม่ถูกใจกับผู้ได้ยินได้ฟังแต่ก็เป็นความคิดเห็นแต่พวกเราทุกท่านจะให้เห็นตามหลวงพ่อทั้งหมดก็คงจะเป็นไปไม่ได้เพราะนานาจิตตังนานาทัศนะ Hluang Pho atas nama Bhikkhu Sangha yang datang dan memberikan kegiatan ini dan sempat memberikan dhamma tentang cara praktek yang disampaikan selama beberapa kali di sini. Barangkali ada apa yang belum pas atau tidak belum bisa diterima oleh para peserta, Hluang Pho juga mohon dimaafkan. Tetapi semuanya dengan metta cinta kasih dan kiranya itu menjadi cara yang benar yang Hluang Pho pernah berpengalaman.
Maka pada umat apabila ada kekurangan, ya memberikan maafkanlah kepada semua yang diberikannya. เพราะว่าขนบธรรมเนียมของประเทศไทยและขนบธรรมเนียมของอินโดนีเซียบางสิ่งบางอย่างอาจจะแปลกแตกต่างกันอยู่บ้างแต่ถึงยังไงพวกเราเป็นสาธารณชนเป็นพุทธบริษัทของพุทธะแต่ถึงยังไงพวกเราก็หลวงพ่อเองเห็นขาดตกบกพร่องหลวงพ่อก็ยินดีให้อภัยแต่พวกคณะทาญาติโยมก็เช่นเดียวกันถ้าหากเห็นสิ่งใดที่ไม่ถูกต้องไม่เหมาะสมไม่สบอารมณ์ของตนเองก็คงจะให้อภัยเช่นเดียวกัน Kebudayaan antara Thailand dan Indonesia mirip dan juga khususnya umat Buddha kita baik di sini maupun di Thailand. Tingkah laku juga sangat enak dilihatnya. Maka semua yang kita lakukan kepada sesama kiranya tidak ada yang kekurangan. Tetapi kalau ada apa yang menjadi hal yang di luar pemikiran kita, mari kita mohon dimaafkan antara kita sesama supaya kita dapat maju dan memperbaiki dalam diri kita ke masa depan akan datang. เมื่อพวกเราได้ยินหลวงพ่อกล่าวแนะนำสั่งสอนก็ให้พวกเราท่านทั้งหลายฟังเอาไว้เพราะว่าหลวงพ่อแนะนำในวงกว้างเพราะได้หลักธรรมคำสอนของพุทธะพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าท่านบัญญัติเรื่องกรรมอยู่ในพระคัมภีร์แล้วในพระไตรปิฎก 84,000 พระธรรมขันธ์จะให้พูดแบบแนวแถวเดียวกันก็คงเป็นไปไม่ได้เพราะนั้นหลวงพ่อจึงได้พูดให้แนวความคิดในแนวความคิดมากหลากหลายให้พวกเราท่านทั้งหลายได้ยินได้ฟังเมื่อพวกเราได้ยินได้ฟังแล้วอันไหนเกิดประโยชน์พวกเราก็หยิบเอาจุดนั้นนำมาประพฤติปฏิบัติก็จะเป็นสมบัติของพวกท่านทั้งหลายเองDhamma yang telah disampaikan oleh oleh Longho itu dari ajaran yang diajarkan oleh Sang Buddha dan sebagian dari kitab kitab suci 84.000 kelompok Dhamma, tetapi barangkali terlalu lebar atau bagaimana, mohon para peserta yang telah dengar menyelidiki apa yang diajarkan disampaikan oleh Longpo. Dalam diri Longpo tidak ada apa-apa, hanya memberikan sebaik-baiknya kepada para peserta. Maka apa yang merupakan hal yang bermanfaat bisa dipraktekkan, silakan membawa dan mempraktekkan agar mendapatkan kemajuan dalam pelaksana dhammanya. ในเมื่อพวกเราท่านทั้งหลายได้ยินได้ฟังแล้วก็ให้ใช้ปัญญาพิจารณากันกรองไตรตรองในเรื่องนั้นๆอย่าเพิ่งเชื่อที่หลวงพ่อพูดไปให้นำไปปฏิบัติก่อนในเมื่อนำไปปฏิบัติแล้วนั่นจึงค่อยเชื่อแต่ถ้าหากว่ายังไม่ได้นำไปปฏิบัติมีแต่ฟังเฉยๆก็ยังไม่เกิดประโยชน์เพราะได้ยินได้ฟังเท่านั้นยังไม่นำปฏิบัติถ้านำไปปฏิบัติแล้วนั่นแหละพวกเราได้เห็นผลอย่างไรหรือไม่ได้เห็นผลไม่มีผลอย่างไรพวกเราจะค่อยปฏิเสธหรือค่อยเชื่อ Perlu dipaham tambah lagi bahwa Dhamma ajaran Sang Buddha bukan hanya dipercaya saja apa yang didengarkannya, maka para peserta sekalian setelah mendengarkan harus membuktikan, harus praktek, jangan langsung percaya begitu saja. Ini menjadi inti sari penting dalam agama Buddha. Maka membuktikan oleh diri sendiri apa yang pernah didengar itu akan masuk dalam ajaran Buddha. Karena Sang Buddha seorang guru, sebagai guru yang memberikan kebijaksanaan,
Kebijaksanaan akan timbul dengan mempraktikkan, membuktikan supaya dapat apa yang diajarkan itu tepat atau bagaimana supaya dapat buktinya. ศรัทธาคำว่าศรัทธาคำนี้ศรัทธาเชื่อในสิ่งที่ควรเชื่อไม่ใช่ว่าศรัทธาจะเชื่อไปทั้งหมดแล้วปฏิเสธไปทั้งหมดก็ไม่ใช่เมื่อศรัทธาเรามีศรัทธาในพระพุทธศาสนาในศรัทธาในพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าศรัทธาในครูบาอาจารย์ที่เห็นว่าท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเราก็มีศรัทธาคือความเชื่อในเมื่อเราเชื่อไปแล้วเราก็ต้องฟังต้องดูต้องสังเกตทุกอย่างเพราะในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าท่านกล่าวท่านบอกไว้ว่าที่พวกเราจะรู้ว่าเป็นคนดีหรือไม่ใช่คนดีจะเป็นผู้มีศีลหรือเป็นผู้ไม่มีศีลต้องสังเกตต้องอยู่ด้วยกันนาน Sada keyakinan yang kita dengar dan kita bisa membangkitkan sada keyakinan akan muncul dan bermanfaat. Yang pertama kita sada yakin atas apa yang telah tercapai oleh Sang Buddha, sada atas ajaran yang diajarkan oleh guru agung kita. Sada keyakinan tersebut bukan hanya sada saja. Kita harus menggunakan sada untuk mempraktekkan apa yang diajarkannya supaya kita dapat kemajuan dan tidak percaya saja. Itulah yang ditetapkan dalam ajaran kebenaran oleh Buddha. Longho menghimbau dan mengajak Anda membangkitkan sada atas kepercayaan, atas tercapainya Buddha, Sang Buddha. Sada keyakinan terhadap para guru, bhikkhu, sangha yang sudah memberikan dan bertindak atau tingkah laku yang benar sesuai dengan ajaran. Itulah sada yang kita harus perlu dibangkitkannya. ศรัทธาคือความเชื่อแต่ก็ต้องสัมปยุตด้วยปัญญาถ้าหากว่าพวกเรามีศรัทธาแล้วก็กันกรองไตรตรองศรัทธาคือความเชื่อจุดนั้นมีประโยชน์มากน้อยอย่างไงวิริยะก็เหมือนกันถ้าเพียรไปแล้วเพียรไปในทางที่ดีหรือเพียรไปในทางที่ไม่ดีก็ต้องใช้ปัญญาอีกขันติก็เหมือนกันถ้าเราใช้ขันติไปในทางที่ดีหรือทางที่ไม่ดีเราก็ต้องใช้ปัญญาสรุปแล้วคือปัญญามีประโยชน์ในที่ทุกสถานแต่ปัญญาถ้าใช้ไปในทางที่ผิดก็ผิดได้ถ้าใช้ไปในทางที่ถูกคือว่าสัมมาทิฏฐิปัญญาปัญญานั้นก็เกิดประโยชน์สำหรับผู้ใช้ปัญญาถ้าใช้ไปในทางผิดก็เป็นโทษมหันต์อันตรายที่สุดคือคนที่มีปัญญาแต่ใช้ไปในทางที่ผิด Sada keyakinan harus diiringi, didampingi oleh panya atau kebijaksanaan. Apabila hanya sadda saja, sadda barangkali bisa membuat seseorang sadda yang tidak benar, bisa melakukan hal yang bersalah. Maka sadda dalam ajaran Buddha harus didampingi oleh kebijaksanaan. Apa yang kita yakin, percaya atas sesuatu atau ajaran, kita harus mendampingi atau diselidiki oleh panya kebijaksanaan, baru akan menjadi sadda yang benar. Karena sadda kalau salah tentang kepercayaan atau sesuatu ajaran barangkali akan meleset dari kebenaran. Ditambah lagi dengan wirya, semangat harus ditambahkan dengan sadda yang telah dimilikinya. Maka seseorang dapat melakukan kebaikan atau keburukan barangkali dari sadda
yang timbul juga. Maka sadar untuk menjalankan hidup yang benar juga ada, sadar yang tidak benar juga ada. Maka sadar dalam agama Buddha harus didampingi dengan kebijaksanaan. เรื่องศรัทธาสัมปยุตด้วยปัญญาพระพุทธเจ้าพร้อมกับพระสงฆ์หมู่ใหญ่ท่านประทับพระองค์แสดงพระธรรมเทศนาให้พระสงฆ์พร้อมกับพระอัครสาวกเมื่อพระพุทธองค์แสดงธรรมจบลงแล้วพระพุทธองค์ถามว่าดูก่อนสารีบุตรที่เราตถาคตตรัสไปเนี่ยพูดไปนี้ท่านเชื่อไหมพระสารีบุตรกราบทูลพระพุทธเจ้ายังก่อนพระเจ้าค่ะเพราะข้าพระองค์ยังไม่ได้นำไปปฏิบัติในเมื่อข้าพระองค์นำไปปฏิบัติแล้วข้าพระพุทธองค์จะมากราบทูลพระพุทธองค์เมื่อภายหลัง Pernah suatu kali Sang Buddha memberikan dhamma desana kepada bhikkhu sangha jumlah banyak yang dipimpin oleh Yang Mulia Sariputta. Setelah memberikan dhamma desana selesai, Yang Mulia Sang Buddha menanyakan kepada Sariputta bahwa bagaimana Sariputta, apa yang disampaikan oleh saya, Sariputta percaya atau tidak? Sariputta menjawab bahwa belum, Yang Mulia. Kenapa tidak? Karena hanya mendengarkan, belum praktek, belum membuktikan. Maka kami akan membuktikan dulu sebelum percaya. เมื่อพระพุทธองค์ตรัสถามภาษาลิบุตรอย่างนั้นภาษาลิบุตรบอกว่าข้าพระองค์ยังไม่เชื่อเพราะยังไม่ได้นำไปปฏิบัติพระสงฆ์ทั้งหลายที่นั่งฟังอยู่ที่นั่นก็โจทย์ขานกันขึ้นมาว่าภาษาลิบุตรคล้ายๆว่าไม่เชื่อกระทั่งไม่เชื่อฟังกระทั่งพระพุทธเจ้าเป็นผู้หัวแข็งเป็นผู้ไม่เคารพเป็นผู้ทะนงตนอันนี้คือพระสงฆ์ทั้งหลายในยุคสมัยนั้นพระพุทธองค์บอกว่าดูก่อนสงฆ์ทั้งหลายพวกเธอทั้งหลายควรจะนำแนวความคิดของสารีบุตรเนี่ยนะเป็นตัวอย่างเมื่อพวกท่านได้ยินอะไรไปอย่าเพิ่งเชื่อให้พวกท่านทั้งหลายนำไปปฏิบัติดูก่อนในเมื่อนำไปปฏิบัติดูแล้วได้ผลอย่างไรนั่นแหละพวกท่านทั้งหลายจึงค่อยเชื่อSetelah mendengarkan kata jawaban dari sang guru Sariputta, demikian para bhikkhu mulai protes atas jawaban yang seperti tidak hormat atas ajaran yang diajarkan oleh Sang Buddha. Maka mereka sebagian besar tidak setuju atas jawaban demikian. Maka Sang Buddha juga menyampaikan bahwa duhai para bhikkhu sangha, apa yang disampaikan oleh Thera Sariputta Thera itulah yang benar. Karena apa yang disampaikan oleh guru kita harus membuktikan. Jangan hanya percaya saja. Semua harus dipraktikkan, dilakukan dulu, hasil bagaimana baru menjadi jawaban yang pastinya. Maka apa yang dikatakan oleh Sariputta itu benar, yang harus engkau sekalian melakukannya. นี่แหละที่หลวงพ่อมากับคณะสงฆ์ได้มาอบรมคณะศรัทธาญาติโยมณสถานที่กายคตาสติแห่งนี้ก็ขอให้พวกเราท่านทั้งหลายได้นำทำคำสอนของพุทธะนำมาประพฤติปฏิบัติแล้วก็ให้พวกเราท่านทั้งหลายที่หลวงพ่อแนะนำไปให้ภาวนาพุทโธตามแนวแถวของหลวงปู่มั่นหรือว่าการพิจารณาใช้ปัญญาสมถะและวิปัสสนาอย่างที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าวได้แนะนำสั่งสอนคณะศรัทธาญาติโยมหลวงพ่อเองมั่นใจเกินร้อยที่จึงได้นำมาแนะนำสั่งสอนศรัทธาญาติโยมขอให้พวกเราทุกท่านนำไปประพฤติปฏิบัติให้จริงจังไม่ใช่ว่าทำปฏิบัติแบบหล่อๆแหละแล้วก็มาตำหนิว่าไม่ได้ผลไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นข
ขอให้พวกเราตั้งใจประพฤติปฏิบัติให้จริงจังทดลองดูตามที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าวหลวงพ่อมั่นใจว่าการประพฤติปฏิบัติของพวกท่านทั้งหลายจะเห็นผลในการประพฤติปฏิบัติธรรมจะเชื่อมั่นในตนเองเชื่อมั่นเชื่อในพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าอีกเพราะเชื่อมั่นในการประพฤติปฏิบัติของตนเองแล้วเราก็เชื่อมั่นในพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าว่าโอ้พระพุทธเจ้าฉลาดจริงที่ท่านแนะนำสั่งสอนสาวกของพระพุทธองค์ Maka Lompo datang ke sini dengan para bhikkhu sangha memberikan semuanya yang disampaikan selama tinggal di sini. Maka Lompo menyampaikan kepada murid semuanya bahwa apa yang dilakukan oleh Lompo dengan kepercayaan lebih dari 100%. Maka para murid yang sudah mendengarkan prakteklah sesuai dengan apa yang diajarkan Lompo dengan bhavana samadhi bhavana buddho dan mempraktikkan pernapasannya, maka samatha bhavana akan didampingi dengan vipassana bhavana karena merenungkan tentang kekotoran yang penuh di badan kita itu menjadi vipassana. Maka semua yang Lompo menyampaikan akan bermanfaat dengan sungguh-sungguh mempraktekannya. Kalau hanya mendengarkan lalu tidak praktek, tidak akan berhasil. Hanya orang yang praktek sungguh-sungguh dengan penuh kesadaran dan keyakinan, itulah baru akan mendapatkan hasil yang diharapkannya. ในวันสุดท้ายแห่งการปฏิบัติธรรมของพวกเราหลวงพ่อเองในนามประธานสงฆ์ขออำนวยอวยพรให้กับคณะศรัทธาญาติโยมทุกท่านผู้มีจิตศรัทธาหลวงพ่อเห็นแล้วก็ปลื้มใจในการประพฤติปฏิบัติธรรมของพวกเราด้วยอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลกขอให้มาคุ้มครองพวกเราขอให้พวกเราประสบแต่ความสุขความเจริญความสุขความเย็นใจปรารถนาสิ่งใดอยู่ในกรอบของศีลธรรมก็ขอให้สมหวังดังปรารถนาทุกท่านทุกคนด้วยเถิด Pada hari ini hari terakhir yang Lompo datang dengan para bhikkhu sangha memberikan dhamma kebenaran sesuai dengan pengalaman Lompo. Lompo atas nama bhikkhu sangha mengucapkan anumodana kepada para pemilik tempat dan para peserta semuanya. Semoga apa yang disampaikan oleh Lompo bermanfaat dan dipraktekkan oleh Anda sekalian. Lompo mendoakan semoga para murid semuanya dapat kemajuan dalam ajaran Buddha. Apa yang diinginkan yang tidak meleset dari ajaran Buddha. Semoga harapan atau keinginan tersebut bisa tercapai, dapat diperoleh Anda sekalian. Semoga keluhuran Buddha, Dhamma dan Sangha serta kesaktian seluruh alam semesta ini melindungi Anda sekalian berbahagia maju dalam Buddha Dharma untuk selama-lamanya. อนุโมทนาให้พรรับพรยะถาวาริวหาปูราปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวัยโตทินังเปตานังอุปกปปติอิชิตังปัฏฐิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปปาจันโทปนาราโสยะถามณิโชติระโสยะถาวิ
ภิวาชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตารายโยสุขิติขายุโกภาวะภิวันธนาสิลิสานิจจังวุฒาปัจจายโนจันตารธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลังสัพพพุทธานุภาเวนัสสะปะธรรมนุภาเวนัสสะปะสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนังตินนังรัตนานังอนุภาเวนะจตุราสีติสหัสธรรมาคันธานุภาเวนะปิตกาตยานุภาเวนะชินสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโรคาสัพเพเตพยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเตอุปัฏฐวาสัพเพเตทุนนิมิตตาสัพเพเตอาวามังคลาวินัสสันตุอายุวัฏฐโกธานาวัฏฐโกสิริวัฏฐยาสวัฏฐโกภาลาวัฏฐโกวันนาวัฏฐโกสุขวัฏฐโกโหตุสัพพะทาทุกข้าพยาเวลาโสกาสาตุจุปัฏฐวาเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุจเตสะสะสยสิทธิธานังลาพังโสติภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพวุฒิจยสวัสตวัสสะจะอายุจะชีวสิทธิภาวันตุเตภาวตุสัพพมังคลังรากันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนัสสัทธาโสทิภาวันตุเตภาวตุสัพพะมังคลังรากันตุสัพพะเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนัสสัทธาโสทิภาวันตุเตภาวตุสัพพะมังคลังรากันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนัสสัทธาโสทิภาวันตุเต